Naglingit pa ko, mami. Birthday na ba ni mami? Birthday ni mami. Sing ko na happy birthday. Happy birthday to you. Sige na. Sige na. Sing. Away ta. Happy birthday, John. Sing. Sing. Pila na may date? 32? Ubos. Oo, tapos. Mag-abot pa mga tiduna. Kasi dito lapit to, day. Ala, lito lapid man di man dahil gibo. Hindi dito skibo. Lapit. Laban naman sa day. Kalendaryo. Sayang. Ano yung propose? Masayaan nga. Huwag mang ganing gawa. Sayang nga. Kita na dito sa ulan. Oh, happy birthday, mami. Wala, mami, kiss, mami. Oh, sus. Daw, anong takitang nito lapid? Daw, mas miyan, day. Sila mo lang. Sila mo, idagaw mo lang. Ito lapid. Agaw, manatira. Happy. NL, bala ko, lako. Oh, lapid. Tinguman ko. Ikaw kay Noy-Noy, makaroon ka Noy-Noy. Ako kay Gibo. Tita ko Gibo, o tita ko Gibo. Hindi ko Gibo. Nauto, sabay kay Noy-Noy. Noy-Noy. So, wait, pamalay. Oo, kumbado. Ato ka na. Gimboy? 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 Gamboy. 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 Ano, tatanan na dyan din. Uli pa ate may uli. Pabantig. Sino na tayo? Daddy? Daddy, mali ay. Daddy! Daddy! Birthday ni mami, ingna! Daddy! Daddy! Oh, na. Daddy! Daddy! Kita ka ako video, Daddy? Video mo, Daddy ba? Happy birthday, mami. Oh, happy birthday, mami. Happy birthday, mami. Hello! Hi! Ano? Bobo. Amin. Ina na bong manunod. Daddy nang upan niya. Ang mong anak, Daddy. Bumbo, Marcos? Ina nang upan niya. Bobo. Gibo. Noy-Noy. Libo na kung sino. Noy-Noy. Di na ako nang Noy-Noy, Daddy. Ay, Gibo. Gibo MJ. Giboy. Gidoy. Kadoy. Liro na ginagawa. Kadoy. Kadoy. Kailan ka tatay Kadoy? Ha? Si tatay wait ba? Tatay Kadoy ka? Nay! Uy, nas mamay mo. Papauyong, gisi papauyong. Ito mapapuyong. Itang mana ni Kan? Umupuyong ba yung ni Kan? Okay. Kumaw, lagi. Ay. Love you. Lamat. You're welcome. Pinagunta lagi ni Mas. You're welcome. Oh, sige na. Tara na. Mabilang. Hana mo namin eh. Basic happy birthday namin. Nice. Okay, kiss Stilit. Stilit.